Tuni cu Kawlram chung thawngpang tlawmpal tein kan rak chim ṭhan lai i a dih dongh tiang nan rak ngaih cio nak lai ka hin kan vun sawm ṭhan hna. Tuan deuh ah kan rak thlah tawnnak, kan video kan rak thlah tawnnak kan page te kha online mifir pawl nih an kan tuaitiam kan kan tuaitam piak caah hman awk rak ṭha ti lo i atu hi page thar kan hun hman ṭhan i hi kan page thar te hi like le follow nakin thazaang rak kan pe cio u tiah a hmaisabik ah kan vun in sawm ṭhan hna. Kalewa PDF nih September thla ni 18 zinglei suimilam 6 le minute 5 hrawnghrang ah khan Kalewa myone khuate pakhat ah hmun a khuarmi palik sakhan pakhat cu an va kah hna i palik minung pasarih a hmun ah an thi i an sakhan zong mei in an khanghtak dih tiah theih a si. I PDF Kalewa leitu cu hliamhma tuar lo tein him tein an umnak hmun ah an kir kho ṭhan tiah theih a si. I cu kahdohnak ah cun PDF Kalewa nih ralkap hriamnam zeimawzat zong an chuh khawh hna i cu an chuhmi hna hriamnam cu G3 meithal panga telh in meithal dihlak pariat hrawnghrang an chuh khawh hna i cun landmine lam ah hmanh dingmi bom pathum zong an lak khawh fawn. Cun meithal kuan zeimawzat le thil dangdang tampi kha an chuh khawh hna tiah anmah Kalewa PDF nih an page ah an hun langhter. Tutan an i kahnak ahcun cuka khua a ummi nu pakhat zong ruahlopi in meithal kuan nih a khen sual i a nunnak a liam tiah theih a si. Cu a thimi nu kong he pehtlai in PDF Kalewa Kalewa PDF ralkap pawl zong nih an ngaihchiatnak le an lungṭhat lonak zong an hun langhter i a thimi nu i a chungkhur hna cung zongah zaangfah nawlnak le ngaihthiam halnak zong social media cungin an hun langhter chih fawn tiah theih a si. Nizan tihni ah PDF Defense Forces Kalewa nih an kahmi sakhan hi Masing timi khua a ummi si. An kahmi hna an kah lio hna ah hin minung pasarih an thi. An sakhan zong mei an khangh piak hna fawn lengah hliamhma tuar in sakhan in a zammi zong tampi an um fawn tiah theih a si. Cun nihin zing September thla ni 20 zinglei suimilam 3 hrawnghrang ah khan Ziu khua in Khin U khua lei ah a kalmi Kawl ralkap motor pali cu PDF nih landmine hmangin an rak ṭhuat hna i ralbawi tel in ralkap zeimawzat an thi i an motor zong a pli ningin a rawkral dih tiah theih a si. Tuni cu cu vial lawng cu si rih sehlaw thaizing lei ah a dang kan rak chim ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan page kha like le follow le share piak kha rak kan philh hlah ti kha a donghnak ah vun sim ṭhan ka duhmi si. Ka lawm.